Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dunia pendidikan dikejutkan dengan kasus kekerasan di Banjarmasin. Lantaran hanyar sepekan masuk sekolah di tahun ajaran 2023-2024, salah seorang peserta didik di SMA Negeri 7 Banjarmasin berinisial ARR baumur 15 tahun diduga melakukan penikaman pada siswa bangaran MRN baumur 15 tahun dengan menggunakan sebilah pisau baisukan Senin 31 Juli 2023. Dunia pendidikan dikejutkan dengan kasus kekerasan di Banjarmasin. Lantaran hanyar sepekan masuk sekolah di tahun ajaran 2023-2024, salah seorang peserta didik di SMA Negeri 7 Banjarmasin berinisial ARR baumur 15 tahun diduga melakukan penikaman pada siswa lainnya bangaran MRN baumur 15 tahun dengan menggunakan sebilah pisau baisukan Senin 31 Juli 2023. Terlihat pada rekaman CCTV, pelaku dari luar memasuki kelas dengan tergesa-gesa, menghampiri korban nang sedang duduk di bangku paling belakang. Kemudian terjadi kasus kekerasan tersebut. Kemudian pelaku berjalan keluar kelas dan meninggalkan korban nang sedang kesakitan. Kasat Reskrim Polresta Banjarmasin, Kompol Thomas Afrian, wayah takoni Prima TV baisukan Senin 31 Juli 2023 memadahakan, berdasarkan hasil penyelidikan sementara, menurut pengakuan pelaku merasa sakit hati akibat sering dibully oleh korban. Karena merasa kesal, maka pelaku pun menusuk korban dengan pisau nang mengenai parut bagian kanan wan dua tusukan di bagian lengan kanan. Ya, baik, jadi benar bahwasanya pagi ini terjadi 351 di salah satu SMA negeri di wilayah Banjarmasin, di mana pelaku dan korban ini merupakan teman sekelas. Untuk pelaku sendiri dengan inisial ARR, usia 15 tahun, sedangkan korbannya inisial MRN 15 tahun, sama-sama siswa kelas 10. Di mana untuk kronologi sendiri pada pagi hari itu sekitar kurang lebih jam 7.15 sampai jam 7, sekitar jam 7 sampai jam 8 pagi. Di situ tiba-tiba pelaku mengeluarkan sebilah pisau lalu menusukkan ke arah korban, di mana korban mendapatkan dua mata luka di lengan sebelah kanan dan dua mata luka di perut bagian kanan. Selanjutnya untuk korban langsung dibawa ke rumah sakit untuk penanganan lebih lanjut, dan untuk pelaku sendiri yang mana sempat melarikan diri keluar dari sekolah berhasil diamankan oleh petugas. Sementara menurut informasi dan hasil interogasi dari rekan-rekan penyelidik di lapangan, ini karena ada sakit hati dari pelaku di mana sering dibully oleh korban. Sementara itu, kuitan korban Faisal Akli mengaku kada terima dengan adanya permasalahan nang membuat anaknya terbaring wan mendapatkan perawatan serius di ruang ICU RSUD Ulin Banjarmasin hingga melaporkan kasus penusukan ini ke Mapolresta Banjarmasin malam Selasa 31 Juli 2023. Faisal Akli meminta kasus ini dibawa ke jalur hukum wan diproses sesuai dengan aturan hukum nang berlaku. Mengenai terkait pemberitaan bahwa anak kita melakukan bullying dan lain sebagainya, perkelahian dan lain sebagainya, kita nyatakan itu tidak benar. Statement itu semua sudah kita serahkan kepada kepolisian. Kita meminta keadilan yang seadil-adilnya, kasus yang setuntas-tuntasnya, supaya ini bisa berakhir dengan sesuai proses hukum yang berlaku. Faisal Akli menyatakan jika terjadi penusukan nang menimpa anaknya ini kada dipicu karena adanya bullying nang dilakukan anaknya kepada pelaku. Ini dibuktikan dengan adanya komunikasi sebelum kejadian antara anaknya dengan pelaku melalui WhatsApp.